Xefe Estadu José Ramos Horta partisipa sesaun abertura ba Fórum Polítiku Nivel Altu kona-ba Dezenvolvimentu Sustentável iha Nova Iorke. Serimónia ne'e rasik hala'o iha Salaun Asembleia Jerál Nasoins Unidas, iha Kuartél Jerál Nasoins Unidas, Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, segunda-feira, loron 18, fulan Setembru tinan ne'e. Sorumutu Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, ODS, tinan 2023 ne'e realiza durante loron rua nia laran, hahú husi loron 18 to'o loron 19, fulan Setembru ne'e, iha Nova Iorke, no hakarak marka inísiu ba faze foun ida hodi aselera progresu ba ODS sira, ho orientasaun polítika nivel aas kona-ba asaun transformativa no aselera iha tinan 2030. Enkontru ne'e konvoka husi Prezidente Asembleia Jerál atu marka pontu balun husi prazu ne'ebé estabelese ona hodi alkansa Ajenda Dezenvolvimentu Sustentável tinan 2030 nian, no konsidera hanesan parte sentrál husi semana nivel altu Asembleia Jerál nian. Tinan sira mai ne'e, tinan hitu mai ne'e, Timor-Leste mak bele iha karik posibilidade atu atinje objetivus SDGs nian. Tanbasá? Kondisaun ida importante iha rai hotu-hotu. Iha dame, la iha gerra, la iha konflitu. I iha estabilidade governativa, portantu, Timor la iha konflitu, la iha gerra, nein iha tensaun relijiozu, étniku, ita la iha. I iha governu ida forte, iha estabilidade polítika, la iha problema, iha blokeiu ka iha parlamentu, i Timor iha osan, iha fundu soberanu ne'ebé importante. I, portantu, buat barak iha governu nia liman, iha ita-nia liman, para haka'as an liután, para ezekuta metas SDG. I ha'u fiar ke Timor iha posibilidade ida-ne'e. I ho ita-nia meius rasik, maibé mós tenke kria ambiente ba di'ak ba negósius. Ohin. No sorumutu ida-ne'e mós atu hatán ba impaktu husi krize oioin no interligadu sira ne'ebé hasoru iha mundu tomak, ho objetivu atu hametin fali sentimentu esperansa, optimizmu no entuziazmu ba ajenda tinan 2030. Enkuantu Prezidente RDTL José Ramos Horta mós partisipa iha sorumutu ida-ne'e iha Fórum Polítiku Nivel Altu kona-ba Dezenvolvimentu Sustentável. No Xefe Estadu sai panelista iha segmentu daruak ba meza redonda kona-ba konstrui reziliénsia no la husik ema ida ba kotuk, or Leaving No One Behind. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.